Abakenya nigo barure ebirengereri byabo ase bale no gwasemeria okonene una omwako yiga o 2023 no chigotwara amonchereria amange okwana negetaseni kya Ndizi TV nigo bairera amagani yabo gochia ase serikali ase babolire abarai korwa ase ebyama kobeka ensemo etofauti yabo nabigo kubwaterana erinda kweneki amagendera sense ito ya Kenya. Morikecho Brighton Makori namange Nelitgo litangani omutienyi no mutangani bwo mwaka wa 2023 keraba Kenya bagendete gosemeria uno mwaka oyo nigoro mwaka bwebisio amo na magenderero nigo bono banyarire bakobori abarayi bonsi kobeka obutabauti bwa bensemo na gukora magenderero gocyase abakenya akoyeta nubwata mangana mange nende tu akorotogo chori tugachore president yito William Ruto ni faisi yaye kachagua na ende to kutakabona abashibiko bachorwa aba minister na aba MPs bonsi na aba council bagenderere no moyo yomo chikura ntu akora 2022 wana barayi bali barobisi bakoregasi batige konya kocheka chekia amagoso abarayi bali barengo obisi bakorete barabu bakore banyore jirugwadi baranyore ekero ando chikura chinde jiraike enya saya yako 2027 ekero twadambuka kuri mwako oria aya tigaro mwako oria tigaroro toso mwako yo muya asengenjo yo gukora magenderero ase county Kisii nigo bamuborire mugabana we county eyo Paulo Simbarati kwena kimunanko korara magenderero ase county eyo nguborie kegimo murayo ito Simba Bwarati akore omukia arete busongo yeito iguru torora maonjoreria gwetani buna bali bamutanganirete bino yo muntu wao olitayire akorete dosabire mune governor yeito etuare changes in Kisii town because the rotenga kere part of the Kisii county bintumbiro ngwate mesa Waigo nigo basemeri buna omwaka oyo nochikobo mwaka bwa masesenio mwaka wechi bubera na merongo bere na isato gombata ama oko gwegenanga abora seko mwaka mya sengi turiko nyako bageka kero mwaka turiko nyako bageka gokoba utabwatia mangana amangi wa maseseni kwa amangi asengi njo mwaka weta no gwata mangana amangi no tukuruka siasa na bintu bindi lakini wana sengi sa tutambakiria so mwaka oyo twegenenga sasa nato igurire chinjira mwaka wo murongo wakambi yamono tuwatambuke tu mwaka oyo eta no lengo moko mwaka siasa lakini bono torojo tukabwa siasa no kwa magenderero no ne rais abate betenga eraundi economy ngonjorerie kusabanya sae tukumwakira mbia muno ikiagera tu atambukira mwaka oyo 2023 umwaka eta nobwate challenges chinyinge sana abantu iroka school fees njatu chandete ani chibese ntu abwate iroke biombe chironi ntu abwate lakini nyasaye na atokonya umwaka oyo erire bono nando umwaka oyo tugosabore na tu asoire ga 2023 tugosaba nyasaye atokonye tugosaba nyasaye atorae nyale kumanyanga naki mwaka oyo tugokora tonye kwale myako jimaega gusagose tukubara tumanyengithoka ekero aborokiwa abekirasi ye 12 bagendete kuganya matemu abo nigo basemere thumna matemu ayo na nachikosoka buya asabe boli banyarire bagosemiwa kugendera kulinda abana babo buya chumbe ya nenkuru wikia saa baibolie na kigima babwata abana chiskuru bakoromukia amatemu akorwa abana bakora klasi sana isato na bakora klasi 12 twegenetenga mbiyara achikebuna ya klasi sana isata achikebya tato wakira serikali itumbya muno ya kolia matemwa abana mbaeta ndi bono tukanyita abana ba form 4 na barabwo bayete buya egere na intumna bayibolie tuyuya na tonyora ma abibisibya Guribotere gitoseni kya Ndizi TV kurwa somo cyobosongo iredariane Brighton Makori.